Paşa Hazretleri'nin veziri. Kuşlara gelmekte. Emir Ömer'in bu topraklara gelişi yeri yerinden oynatır. Kutsal emanetler çalınmıştır. Kim? Bu topraklarda yine bir bela kopar. Bakalım ardından kim çıkacak? Ben komutan Lukas. Suçlara adalet ve merhamet getirmeye geldim. Artık bu topraklarda savaş askerler arasında olacak. Osman Bey buyuruyordu. Türk beyleri barışacak. Belli ki bizden biat istersiniz. Osman Bey bize biadımız karşılığında ne vaat eder? Türk'ü bir kılmak için gerekirse Cümlesiyle savaşacak. Kuruluş Osman yeni sezonuyla çarşamba akşamı ATV'de başlıyor.